wayîr, ya Xizir, ya de Zerdeşto kal. Ma Gimgim Varto de yerime. Dewa Sekîye, name nikayen Sekî, name dewa verêne Keça. Keçan. Dewa Keçanî. Dewa 150 xeno wa. Nejdîyê dewa Gestemerdî ya, ora dota. Nara dota kî Goşkar bo asta, dewa Goşkar asta. Ma ameme va na sara îtîqatî de qesey bikeme, milet de qesey bikeme. Îtîqatê o, zanê o, çitur yo. Çitur wesîya o ramenê. Ma vake îtka anceme, zaf dewa de rind a. Îtka anceme. Çitur a, rind a? Weşîya to, dirvetu sena. Heq razî bo. Namê tu xêr? Husên o. Çê kam vanê sima ra? Ma çê Cana vanê. Geçimê ho çitur kena? Ez Îstanbul de vîya nika, ama îta bon viraşt, îta rîme. Dewa sima rindek, qayt ka. Verê ko, ziyar û diyar û gel. Ziyar bütün îta rê. Ya, hewa, hewa rind o. Hewa weş o. Aha. Welat rindek o. Rind o. Ma rê rind o, ma yaşar. Ma rê rind o. Vano pîrê sima kam î? Pîrê ma Kurêşan îta dewe. Dewe nîyo? Nika Kuresu estê? Est. Wextê verên de cem cematê verên tê toa dî? Venga Heq dêne. Tabii canım, qey nêdî. Toa bavay kutêne, keramet vetêne? Tey herhalde yani. Ê ma bimusê, nika çîyê nêmendo ke ez vajî. Nika toa çin o. Çê de ke venga Heq da, o farklı bir yer. E tabi, nika ki îta cem evi viraşto, çin o. Kes. Bavay çin ê, nîne cem girêne. E ya. Çite kerdêne to verên de? Çite kerdêne, toxime eştêne, ma qeydî kerdêne. Çi ramitêne yani? Çi ramitêne? Genim, korek, kose. Amêne, bîyêne? Bîyêne, o sire de bîyêne. Cîranana, mordemena verêne, cîranana verêne rinde bî ya kî nika? Verê coy daha rinde bî. Çîyê de to çinê bi ama onca o çîyo ke to biyardêne ki rehet amêne werdene. Qatirê to çinê bi sona qatir wazena. Gayê to çinê bi sona gaw bidim cite ko. Doğru ya. Ya ma tayê cawê bî ya. O nika tu şu vajî perê mi çinê, pera bide to danê. To vana sarê dewa ho rê. Ha. Milet rê çîyê vazê. Milet. Jû bê, jûmîne wayîr vejîyê, televê ma estê, feqîrê ma estê, seyê ma estê. Gereke ma jûmîne Xizir bîme. Ma gere bibîme ama o qona de no bacanaxê mi rind o. Heq razî bo. To rê kî razî. Ma xêr. Xêr bi selamet bo. Namê to xêr? Heqî. Sima ra çê kam vanê? Ma aynı qabîle. Aynı qabîle, nîyo ke? Çi kar kena, çi îş kena? Va ke qefelîyane, kot ra ama? Ez emeklî bîya. Ya. Ama Îstanbul de xebetîne, ama îta dewe der anka, bon viraştî. Wela Varto de ma xebetîyayme. Ya. Jû îş gureto ma xebetîyayme. Doğru vana. Gerek bigurîme. Jû bostan biramo, jû hêga biramo, mal weyî keme. Îndî hêga ma nişkîm biramîme. Ya. Hêga virêndî kalkanê ma, pîyanê ma ramitêne. Ma anka nişkîme wela. Von domanî estê, çi kar kerdêne? Doman, di domanê mi estê. Çi kar kerdêne Îstanbul de? Wela doman Almanya der, îta nîyê. Ya. Verende şîyêne zîyarû sima? Verende şîyêne zîyara. Şîyêne kam zîyare en verende? Wela şîyêne Goşkar Baba, Hazir Baba, Çadir Babayê ma esto. Yanî şîyêne. Anka şonê ama verende daha rind bî yanî. Rozê Xizir de se kerdêne? Qurban kerdêne, se kerdêne? Xizir de kes yanî, rojê Xizir de yanî qurbana sare birnêne. Loqmê xo danê. Awa yanî ma rojê Xizir de ma ez ke borcê mi çin o, ez sare birnena rojê Xizir de. Tabii, gerek dênê to çine bo yanî, doğru vana, qurbana Xizir. Yanî ke bo, wela sare birnena ama ke borçlu bî mi sare nêbirnena. Înşaat de gurîna, înşaat de gurîya. Wela înşaat de ma gurîyayme. Peki, wes war. Ma xêr. Wertê xêr de be, xêr ame, çima ser ame. Dewa Keça derîme, to nas bikeme. Tu na heqa na dewe de ma rê qesey bike. Verende to nas bikeme. Ez Şah Haydar Tekin. Na dew ra dewa Keça vanê, namo kan. Namo ke dewlete teze degiş kerdo, Sekîköy vanîme. Şima kî şeref do, şima xêr amê, şima ser amê, dewa ma bî meymanê ma. Weş û war bê. Bono na dewe çi çax kalikê sima amey tika? Gestemerda esto, zona dewîye sima estê, sima înam ke aşîra Lolan ra, nîyo? Verende Loluk ame, aşîra Loluk ame, ame kamij de, kam amo, ma ra tenê nîya qesey. Raştîya ez, aşîra, namê aşîra ma, aşîra Lola wa. Lola û Xormeşka pîya amê. Dewa ma verî de ama Qasim a. Namê pîlê ma, kalikê ma Qasim beno namê de. Zaten name uca ra mendo. Hetê dewa ma kî şî Canasara. Dewa ma de cenakî estê. Uca gelê mend, yanî çend serrî mend ez nizana. Uca ra amê, Taşçî vanê, no cêr reşti de ra ke dewe. Uca de mendê, çend serrî kî uca mendê. Uca ra kî amê na dewe, çênê xo azebî amê tar, amê usarî şî tar do arê. Amê raştê hênî bî, raştê dewa ma bî. Zaf weşê dîne şîya, gelê mendê, tayê herê kewtê. Planê, tabî a sira de birr bîyo yanî, bütün orman bîyo nê koyê ma. Vato şima qey herê kewtê? Vato oğlum ma şîme raştê hênî bîme. Hênî de zaf serdin o, zaf weş o. Zaf dewê de kan a ama xirb tede estê. Tabî nê xirbî kî ez bawer a ke ê Xanevdilan ê. Xanevdilan ê, Xanevdila verê eşîra ma Xormeşka, Lola amê na welat de mendê, dewê xo amade kerdê. Nê dewa de weşîya xo ramita. Hona hona mezelê dînî kî dewa ma de estê. Yanî tarîxê dînî ez nizana. Ê daha rew amê. Tarîxê ma, yanî Yavuz, zulmê Yavuz ra tepîya. 1540, 50. Ez bawer a ke a sira de Xormeşka tebî, Lola amê Çala Vartoyî. Aye ra tepîya kî defêna nê Xanevdila ra onc mordemê dînî Avdila amê. Bê dayî kî Koçgirî vanîme, çend dewî îta estê. Hetê Xinistî kî estê, îta kî estê. Poro sîya pelin burî derdê yare zelî. Ewro mi ra biray kewta dûrî derdê yare zelî. Ewro mi ra biray kewta dûrî eşqê yare zelî. Pişto tera reng be renga bedayê binenê. Kamî rê pêsa bira mi rê rinda derdê yarê zelî. Kamî rê pêsa eşqê yarê zelê. Şona hênî ra awe ana, bejna rindeke tada. Ma ve xêr dî. Xêr ama, şima se bira? To rê quwete bo. Eyvallah. Se kena, baxçe awe dana? He, vara anî çîmen mîmen tey awe dana. Vaş çînto ya. Ya. Ca girza bîyo sipî, coka ez tey awe dana. Çê sima ra çê kam vanê? Ê ma Cena. Cena ra. Ti na dewe ra ya kî başka dewe ra ama? Nê, nê, ez Keralix ra wa. Keralix ra. Omcal nayesi. Doğru vana. Sima usar yenê, payîz yenê? Ya, ya, usar, mayıs ca de yeme, 10. ay filan şome. Peki, to sonê zîyaro? Ya, ma şome. Sonê kamcî zîyare? Şome Hazır Baba, Çadır Baba, Dewrê Sirêman, Xizir. Goşkar Baba sonê? Goşkar Baba na hîrê çar serre nîşîya. Hîrê çar serre nîşîya. Berz o înan. Van rawa çetin a, berz o înan. Zaf berz o, nişkî însan şoro. Sağlığê ma zê vêr nîyo, sağlık şîyo. Rozê Îmamî de se kerdinê? Valla rocê Îmamî mi 14, 15 serr mi rocê xo guret, mi qurbana xo kerde, her çîyê xo da. Onca ma Xizira de û keme, meşte biro şon Hazır Babay ser. Ma vînde şima uzka. Şima şî? Ya. Ya Allah qabul etsin. Qurçike şî ma şî, şî waro şî. Qurçike? Ya, şima şî Qurçike. Qurçike? Ya. Ha, îyî, Qurçike. Domanî estê kotî? Doman valla jü İstanbul der o, di tenê yurt dışı der, jü çênek jü layik. Yurt dışı der. Peki, wes û war be, Heq razî. Heq razî bo, sağ ol, şima ser amê. Kederê nêdo, her zaman böyle bo, nîya bo. Heq kederê qomê ma medo. Allah Allah, Heq razî bo, sağ ol, teşekkür kena. Namê to çik o? Namê mi Hüseyin o. Apo Hüseyin, serrê to çiqa serê, serrê to? Demir, demir çilkem. Serrê to çiqa serê? Serrê mi 90. 90, yok ya. Çê kam vanê çê sima ra? Çê efendim? Çê kam vanê çê sima ra? Çê kam, namê pîyê to? Çê ma ra? Çê mi Hemedê Qemerê Cana vanê. Namê pîyê to, kalikê to çik bî? Qemer o. Qemer o. Namê pîyê mi Mehmed o. Ya. Ha. To wexto verên to çi dî? Çi nêhesna? Ez zaf fetelîya. Ya. Zaf şîya Ewropa. Zaf Ewropa ra fetelîya. Zaf Alman de mende ama ez ama Îzne. Amê mi Îzne. Ya. Ma to gencêna to îtka verde ra. To verende gencên de, domananê se kerdinê? 36 serrî bîya şîya Alman, şîya Ewropa. Ya. Şîya Ewropa. Tabii ya, nika bîya 90 yaşında. Ya. Von ti ke şîya Ewropa, to zanê dînû nêzant, adet torê dînû nêzantî. To ta zorluğun dîye Almanya de. Zanê dînû nêzana, adetanê dînû nêzana. Zorluğun dîye, nêdîye? Ma Almanya zaten yaşam, ser menda mi doman berd, pêro berd, berd uca. Ya. Von ti ke şîya zanê dînû nêzantene to. Çutu qesey kerdene, çutu sima anlaşmış bî sarê Alman de? Wallahi ben nêzana. Ma mêriko Elawî Îran ameymi, Îran a. Ya. Ha. Îran ameymi Xoristan. Ya. Xoristan ameymi Dêrsim. Wina aynî Dêrsim de ayrılmış bîme. Wina ayrılmış bî. Amey tika o. Van amey tika o ra demek. He? Van Dêrsim ra kî amey tika o van. Dêrsim ra tabii bakayım Dêrsim ra mesela ayrılmış bî. Ya. Dêrsim ra ayrılmış bî. Yani oldu yani. Namê mi Xas a. Ya, lazê to tenê engel o asto, ê fetelena. Sel engelî yo. Ya, vana ê fetelena. Qaytê dey kena. Ta yorgun am, vaz bi şor çê çêna pay o heti. Ya. Cona roza sima çutur verna va? Ma roza ma çutur verna, anîya eziyet, îşkence, ne de. Zor o, zor, nê ke engelî yo asto. Zaf zor. Zaf zor. Geçim o çut kena? Valla geçim, mêrk emeklî, ez emeklî. Ya. Ma İzmir nişeme ro. Ya. Ano çê pîyê min o xo ra hem geçici. Çê kay manê çê sima ra? Çê Sêdalî. Çê Seyîd Alî, Sey Usên Dewrê Silêman ci ra van. Kureşic. Sima Kuresan ê? Ha, ya. Bavay kes est îtka? Nê, nê, vefat kerdo bavay. Ya. Ma amik vefat kerdo. Çand çê îtka Kuresan? Valla das çê zêde estê. Peki, to ra oxir bana. Ma çê Amed Kalî ra yîme. Çê Amed Kalî ra. Nazmîye ra. Nazmîye ra amê. Hodik ra amê. Aslê ma Hodik. Hodik, dewa Hodik vana Nazmîye ra amê. Kuresan îme ma. Ha, vistewrê ma asabî, ma dê de geçim nêke, ez xo rê êna îta zî kî rahatsız o. Çitur a, rind a? Rind a, teşekkür kena. Heq razî bo. Heq qomê ma ra razî bo. Xêr amê, çima ser amê. Eyvallah. Heq çetinê şima ra dûrî bero. Toplumê ma ra, însanê ma ra, dewleta ma ra, Heq zalima nêkero çêverê dewleta ma, însananê ma. Namê to çik o? Yusuf. Ya. Ti kot bîya emeklî? Çi kar kena? Va ez PTT de xebetîyêne. Ya. Varto de xebetîya, Varto de emeklî bîya. Aye ra tepîya domana layikî İzmir 9 Eylül'e kazanmış kerde. Ma saya dê ra layiko bînî kî öğretmenînî staj gure dîyêne İzmir'de. Ma saya dê ra şîme. Yanî hayalê ma de çin ma şome İzmir. Öyle bir hayal yoktu. Varto uzka, Varto uzka ra rind o. He? Varto uzka ra rindek o amnanî. Amnan Varto uca ra rind o. Rind o. Îta dewe rind a, hata dewe rind a. Bağ, bostan. Amnanî na dewe rind a. İzmir'de verê çêverê to de çand darî estê? Hênîyê to esto. Koyê to esto. Verê çêverî esto. Qayt ke, îtka her çîyê to esto. Tabii. Ma îtka na, ma na welat de zengin ma apo. Evet, doğru ya. Ama na welat de vindeme. Ma na welat de vindeme, doğru ya. Ama gelirê welat çin o. Kar çin o, gure çin o. Gencê ma cokna sonê qurbetî. Fabrîka çin a. Tabii. Hêga, hêga motor nêrameno, kemer o. Ya. Kemer o, hêga motor nêrameno, gay çin ê. Kar çin o, îş çin o. Kar çin o, îş çin o. Mal weye kerê vaş çin o. Qayt ke esme qurî, şilîye na var. Esmer, evet, ez serra esmerêne, kuraklık başlamış bîyo. Şilîye çin a. Ya. Çî çin o yanî. Welat zaten ke batî ra nêbo, şehra ra ke nêbo, milet kotî ra beno emeklî, kotî ra xebetîno, kotî ra yeno. Pî û kalikê to emeklî nêbî ama ancak doman qaytê ci kerdêne. Ê ma ra zêde yaşamış bî, nêweşîye en zaf nêweş nêkutêne zê verênî. O hewa, o her çî organîk bî. Organîk bî, evet. Organîk bî. Nika hormon o. Hormon o. Ti meyve wena hormon o. Zebze wena hormon o. Hanî milet vano ma non nêwerîme, zebze bume. Zebze kî îlaç kenê. Ya. O kî hormon, zebze daha zêde şişmiş keno. Nona daha zêde şişmiş keno. Yani daha zerarlı. Bütün, nika bütün hormon o yani. Bütün insan hayatı hava gibi. To ke îtka mesela jû feqîr dî to ci rê loqmeyê çî dana ci, yardim kena? Herhalde. Ve hatta İzmir'de, İzmir'de cîranê min ê feqîr qarşîyê mi de bî. Yani ma ke yemek potêne, xanim ame yemek dîna rê berdî. Yani o şefkat bizde var. Ya. Rindenî pî û kalikanê ma ra, îtîqatê ma ra yena. Îtîqatê ma ra yena. Zaten rayberê ma hona Tunceliye der o. Rayberê ma hona yeno İzmir, çê ma şono. Yani biz yolumuzu sürüyoruz. Eyvallah. O hürmetler. O yolumuzu devam ediyoruz. Peki, weşîye de bimane. Sağ olasın. Ti kî, şima kî weş bêne. Heq keder şima kî nêdo. Nika ra, Xizir, Xizir her zaman, her serre, serre ma, pîyê ma ra başlamış kero, hata nima ma ona qurbana Xizir nêbirna. Her serre kenê? Her serre. İzmir'de bo, koyt beno bibo. Yani şimdi koytî qurbanî, qurbana hînî qicênê, girs. Qurbana Xizir wayir vejîyo, hazir nazir o, nêye ke tenge der ê, wayir vejîyo, qomê ma gereke jumîne Xizir bo. Qomê ma jumîne Xizir bo. Amîn, amîn, amîn. Eyvallah. Hezretî Xizir nefsê tenge kotî ro raxelesno. De aye ra tepîya kî dewa Taçî ra bar kerdo, amê weşî dîne şî, ama na dewe amade kerda. Yani 1540, 1550, 570. O tarîx de dewa ma ama girêdayîş. Lolanê ma kî zaten ayta ra çê Alî Axayî vanê. Çê Alî Axayî kî na dewre zaten, na de qurmîş kerdo. Qasimî kalikê dîno zaten. Aye ra tepîya kî Gestemerdî kî oncî dewa ma bîya. Uca gomê dînî bî, mezra dînî bîya. Peynî de kî werezaya xo kerdo cîya. O kî şu uca a dewe tayê milet amo dorme, o jî Lola ra. A kî dewa Lolana Gestemerdî. Çê Alî Axayî uca ra bîyê zêde. Yanî çê Alî Axayî Çala Vartoy de gelê îdaredoxê Lola bî, ez hîn vajîne. Zantena min nawa dereqê Lola û dereqê dewa ma. Zona kamî dewe estê? Dewê Lola êta gelê estê, hetê, na hetê Gimgimî de, yanî rojhelatê Gimgimî de Dapage esta, Sêgir esta, dewa Goşkarî esta, dewa ma Keça esta, Gestemerde esta, Xelefa esta. Zaten Qerecerî kî oncî dewa ma ser o a. Lola nê eyta estê. O hetê Gimgimî de kî oncî dewê Lola gelê estê. Uca namê dîna zî Kemerê Emgîn esto, Sarıca esta, Ekmal esta, Dirba esta, Keralix esto, Dewa Bêrî esta, Îskender esto. Bütün dewê Lolanê. Gaqir esto, Şêxpîr esto. Dewa Bêrî esta. Yanî tabî mezrê dînî kî estê. Oncî Gomê Mamedî esto, girêdayê ewkî yo, Keralixî yo. Dare tepîya kî oncî çend dewê Avdilayî ta estê şarê ma. Ê kî Qilçix a, Xoşa wa, Gulka Verûj a, Gulka Derî ya, Sarka wa. Kilawsîya estê, Mişko, Qurçike, Gomê Zîlî, Zaçêxe esta, eyta ewk de, nêzdîyê Vartoy der a. Kismorçika estê. Kismorçika kî ê kî Koşkîrî, ez hîn zana. Ê kî di dewê xo eyta jû Kovike esta, jû Taşçî esta. Wala dewê Xormeşka zaf. Dewê Xormeşka zaf ya. Dewê Xormeşka gelê. Pîrcana estê, aşîra Pîrcana. Pîrcana estê, Şawalîya estê, Kureşo estê, Bamasura estê. Tabî kî, ê kî. Dewrêş Cemal, jû kî Dewrêş Gewr. Ocaxzade ê kî estê. Raşt ya, ê kî zaten qomê ma kî wexto ke amo Gimgim, pîrê dînî kî amê zîyaretêna dîne. Ayta ca do ci, ê kî her kesî pîrê xo guretê dewanê xo gelê estê. Mesela Seyîd Nesemî Reqasa de, Tata de Dewrêşkewicî estê, Gadiza de estê, Bamasurica Sofya de estê, ara tepîya Kureşa dewa ma de estê. Goşkar de estê. Dewa Kek de estê, hetê Lolanê dotî de. Yanî Kureşa kî estê. Porka, mesela Porka kî Kureşa ser o, ê kî gelê dewa de estê. Wertê Avdela de herhalde pîrê Avdelan ê kî. Tek pîrê Avdela Bamasuran. Raşt. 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 Vano, pekî na dewa sima çand xane yê? Dewa ma 100, 150 xane esta. Yanî tabî mezra ma ra. Ama dewa Kan esta, dewa Tezî no dîyaro amade bîya. Bê daye kî Qerecerî vanê, o kî serê taşî ra, a kî girêdayîşê dewa ma wa, mezra ma wa. Yanî dewa ma gelê 100, 150 xane esta. Ana esna de. Tabî zimistanî 30, 40 çê maneno. Ê gurbetçî zafêrê xo tever ra yenê, amnanî ta weşa xo ramenê. Mam raştê, baxçe. Raşt ya, miletê gurbet ra gelê her çê ke teqawut bîyê, zafêrê xo ameyê ta bon raştê. Amnan ênê ponc şeş aşmî manê, ma kî zêdîne, yanî ma kî Îzmir de nîşeme ro. Amnan ême ponc şeş aşmî ta maneme. Ara tepê zimistanî ma oncî İzmir de weşa xo ramena. Ma nîya îtka qala aşîrî kenme, pêro mordemê ma ya, pêro miletê ma o. Aynen. Yanî qe orte de towa çin o. Hatta na Kürtê, hetê Kürt, yine orte dindek na Varto ferqî yo yanî, bîn nîyo yanî, zê verên nîyo yanî tam orada. Raşt e, nika ma dewê Alevîya ma mardî, ama dewê Sunîya kî oncî gelê dewî estê. Verê coyî tabî tayê cehaletîn bîyê, miletî jumînî kiştêne, qewxe vetêne, ama nika milet zaf, miletê Gimgimî zaf jumîn de rind derbaz keno, eqleb. Yanî Sunî, Alevîlî honde nimenda. Yanî kulturê ma, yanî Kurmancê, Sunîyê îta Gimgimî kî zaf avêr ê yanî. Ayrım çin o, zê verên yanî. Ayrım, zê yanî bîno ayrım. Ayrımcı nîkenê, ê kî ayrımcı nîkenê, ma kî ayrımcı. Zanê kî alışverişê ma kî pîya ro, uca Gimgim de kî verê ju çarşu cêrê mi, çarşu corê mi, nika kî esnaf pêro têwerte der ê. Cêrî kî şarê ma estê esnafî. Corê kî estê, ê kî cor estê, cêr estê. Yanî o Sunî Alevîlî îta honde ewk nîkena, kar nîkena. Tabî bê dayê kî oncî îta Çeçen bî, Çerkez bî, Gimgim de. Ermenî bî, Ermenî bî, Ermenî hona hona kî çend çî estê. Zafênê xo oncî tabî kî dewlete hem Alevî hem kî Sunî tayê dereqê dîne de zerar da ci. Yanî kerd rahatsız, Ermenî zafêrî îta ra şî. Cemevîyê ma kî oxle 2009 de ez bîya muxtar. Ponc serrî kî muxtarî kerde. Ez kî bîya teqawut ama îta muxtarîn kerde. Ma cemevî Qurçik ra tepîya ma vireşt. Yanî Kovike de bî, Qurçike de bî. Gimgim de seke başlamış kerd, ma kî îta başlamış kerd, ma vireşt, ma ra tepîya Tata vireşt. Ka dewa de zafîn de cemevî esto, cemevî kî aynı zamanda tazîye evî. Ma vajîme serweşîye, çê serweşîye, verco enkî çêya de nika endî cenaza bo, ma vajîme toplantî bo, veyve bo, çêya de nibeno ti kî zana. Milet qerebelix o, zê verê coy nîyo. Dewa ra yenê. Yani taziye olarak, taziye evi olarak kullanmış keme. Ayrıca saet qato serîn ma cemevi olarak ma ayar kerdo. Uca kî ma di defe cem kerd. Nika na nêweşî vejî, milet honde nêno cemevî. Yani zaten kapalı, cenaze kî direkt derbaz benî, ma beme dame we. Cemevî na saete kapalı yani. Şehre de kenîme, dewa de kenîme. Peki, weş war be. Ti kî weş war be, şima çimanê mi ser amey, bî meymanê mi. Heq razî bo. Raya şima ekerde bo. Ma xêr. Xêr bi selamet. Namê to xêr? Namê mi Yilmaz o. Çi kar kena, çi îş kena? Ez emeklî ya. Ya. Ha. Ama dewe de manena ya kî usar yena? Wele usar yena, payîz şona. Ya. Ha, İstanbul de manena zimistanî. Ya. Amnanî kî yena etka arazî esto, bağ esto, bostan esto. Uğraşmış beme. Dewa sima zaf rindek a. Ya. Ha, quraşt o. Ez kî. Qat ke cêr zerrê Varto de dar ber çin o, tika say, goz, yerî, qat kirazî, her çi esto tika. Tabî, tabî, ma zaf nêro. Îtka Gestemerde xeylêk berz o îtka, raqimo berz o, ancak her çi esto. Ama esto tabî, her çi yeno. Yeter ki ti uğraşmış bî. Doğru vano. Dar ber denê. Ha. Eke denê wayîr vejî beno. Beno, beno. Pî û kalkanê sima çi ramitêne, se kerdêne, wexto verên de pîlê îtka, pîlê na dewe kam bî? Pîlê na cenî de, vaz. Pîlê na dewe Alî Axa bî. Alî Axa bî. Ara dime îşte nika kes enî axatênî nêkeno. Biderime. Biderime bira. Ma to rê bo. Yanî. Tabî ama axayên yanî xanedan ekmek. Tabî, tabî, ema enê. Yanî ele arazi marave, nê, nê, ema enê bî, ema enê bî, ema enê bî. Xanedan ileri gelen. Ha. Înne vana, yoksa doğru ya, doğru. Marave estê, dewa estê, toprağı hîn zaf nîyê. Ya, ya. Yok, çi öyle çin o ya. Doğru vana. Peki. Weş war be. Teşekkür tena. Xêr. Xêr û selamet ba, xêr amê. Heq razî bo. Namê to xêr? Namê mi Gulşeher a. Çê kay manê çê sima? Ma ra van çê Sirmanê Hesenê Elî. Çê Sirmanê Hesenê Elî. Elî. Namê ma to çik? Namê ma mi Xeycan a, ez Mazra Xelefa ra wa, ma îta mêrde kerdo. Ha, Mazra Xelefa ra, to îtka mêrde kerdo. Çê pîyê to çê kay vatêne? Çê pîyê mi vatê çê Usivê Qemerê Zerê. Çê Usivê Qemerê Zere. Zere. Mazra ra, Mazra Xelefa ra wa ez. Ma îta xo rê mêrde kerdo. Rind kerdo. Vano pekî na dewe de cênîyê bîlan kam bî wexto verên de, baqilî? Yanî pîrikê ma bî, mayê ma bî, her dewe de kî bî ya. Valla ez. Name vaze. Name Ana Zekna bîyê Kureşa ra. Ya. Yanî baqil bî. Axlera kî Fatma Çaxay bîye, Nurê bîye, yanî mordemanê ma ra. Ya. Îşte hênî yê, nêzana. Ez herê kerda, deprem dime ez herê ama. Van veyve çut kerdêne, veyve çênek remnêne ya kî waştêne? Çênek waştêne, remêne, wele çênê mi bî, çêneka mi remê şîye. Ê bînî kî waştî. Qolin guret to ci? Wele mi qand dîna nêweto. Mi qe çênekanê xo ra qand nêweto, feqet lacê mi çêneke remnê, îna mi ra qalin guret. Mordemê ma bî. Çêna mi kî veyva dîna bîye. Îna mi ra qalin guret, mi bi xo nêguret. Van ke cênike doman de xaskan bî, têna nêverdêne. Çira? Ma qe tersêne, vat, nêzo, vatê mileketî estê, lamba vêşên hatan şodir. Ci pîyêne, nika çîyo henê çin o. Ya, verên de mi? Verê henê bî. Hona 40 doman ke nêvet tever nêvetêne. Nêvetêne, he, vatê 40 kes nêame nîşêne, vatê 40 êmek çim potêne ardê cêne dixaskanê ser. 40 şut vetêne, 40 doman. 40 doman aw ke piro bêzmêzî dina kincî ne butun şutêne. Vetêne tever, kirkê xo vejîyêne. Ma hîn derbaz kerdêne. Roz ke vezîya venga Heq dana? Tabî ki veng dana. Se vana? Ya nurê Hezretî Mihemedî, çetunî la to çîne bo, to ma dest çima ra nêkerê, xêr ama, xêr weşîye şorê. Xo rê hîn dîyayî keme. Pekî sima hawtemal de se kerdêne? Hawtemal de ma zerfet kerdêne adir. Venga cîrana dêne. Xo rê amêne werdêne. Taynê xo rê loqme potê, mîyaz potê kerdêne, dağıtmış kerdêne. Nêştêne hîn nawo nêardêne, nêştêne zerrê şehîra gomê malî la. Eştêne ci. Hawtemal de. Hawtemalo qiz pîl ya. Ya, ardêne awe eştêne gome ra, eştêne wîja ra. Ana bayrame de, ana şeker bayramî de onca rewiştêne ra, tay xo rê duyayî kerdêne, onca şîyêne awe guretêne ardêne, onca werdêne, vatê awa heyat û kewserî. Bira, wextê ma de henên bî. Peki, wes û war be. Sağ ol, teşekkürler. Ama xêr. Ê, baş, xêr bi selamet. Namê to xêr çik o? Namê mi Welî Şemalî ya. Welî Şemalî. Ya. Çê Şemalî vanê sima, nîyo? Ya, ya. Şemalî. Vano namê kalikî yê pîrike? Namê pîyê, kalikê pîyê mi Xidir o. Namê kalikê mi Husên o. Namê maa mi Xeycan o. Van to verende çi ramitene, se kerdene? Verê coy mi citi kerdê, şatê kerdê, 7 serrî, 8 serrî. Ya. Uca ra îşte ma bîyê rind, ez xo rê çê de menda, doman moman bî pîl, her jû şîya evlenmiş bî, çî bî. Şikir bi rame Heq ewro çê derîme. Xanima mi kî feş to piro Îstanbul der a, na 8 aşmî, 9 aşmî. Heq şifa bido. Şifa cumleta bido, dayrik bido. Ya. Îna raye ra vecîya, hîştênî. Bon, peki, ka usar yenê, payîz yenê, nîyo ke? Ez nêşora qeydê. Dewe de manena ti? Dewe de manena. Domanî uca rê. Ya. Ez tera uca menda, 20 serrî menda, ez ama êdî nîşa. Na dam ra ser vez. Qurban ziyaro, qurbana Xizir kena. Wey gonîya kera ningan Xizir ya. Çitur a? Weş bîne, bure. Çima ser ameyme, ez kî rind a, rind a. Tay qelb de ameliyat bîya, nika rind a. Namê to çik o? Namê mi Sevgili ya. Ya. Ya, Sevgili Atay. Sevgili Atay. Çê kay manê çê sima? He? Çê kay manê? Çê ma, çê Cana, ma vam çê Cana. Çê Cana. He, he. Ya. Doman, tornê estê? Domanê mi kî estê, new domanê mi estê. He. Tornê. Tornê mi zaf ê. Qaytê to kenê? Ya, ya. He? He, Heq înan razî bo. Aynen. Heq înan razî bo. Pêrîne ra. Nê ke qaytê ma ano kenê, pîrkano kenê, kalikano kenê. Gereke qaytê cî bikeme, mecbur me. Mecbur me, aynen. He, ta, işte, yani, îştanikano şey ke. Yine îştani, yani. Nê, nê, wala çêna guret. Çêna yani hediye guret. Peki, von, serrî. To zaf î. Na dewe de en cênîka baqile kam bîye? Yanî ebeyn kerdêne, aqil dêne. Kam jî bî? Ma rê, ay vace, ma de her kes kaptanê gênîya xo yo, mi qeda to. Ez ewro nîşkîno vace ez a baqil o. Sen daha, ma çi to vanê, pîlê na dewe Alî Axa o, cênîk mesela. En cênîk Axa xurt o. Çalî Axa nika o şî. Daha merd, Çalî Axa nika şî. Nêmerdo. Her kes pîlê çê. Vaze ya. Mi qeda to. Ya qaytê şima nayê cêren, henî yo? Heq şima de bone. Domananê şima de bone. Emrê şima dirêj kerone. He. Ha, ama, he. Ti zerrê o ama ya kî rema ama. Ya kî ti waşta. Ez bi waştena arda. Zerrê to bîye. Mi jû ra dî. Jû ra dî? Jû ra, Xizir kerî. Zerrê to kute ci? Teze esker ameyî baw de. Yanî se vacîne? Ma ra vaze. Ya. Ora dime, pîrê ma ame. Ya. Namo çik? He. Namo çik bi? Baba xo, Baba Kekil bî. Ya. Ê nika dîna degiş kerda. Dîna degiş kerda. Ya xo rê vacîne. A, o pîrê ma ame, ez waşta guret arda. Ya. Ha, vare bî. Ya. Ti bîya hîç. Çiqasê qolin pîyê to guret? Çiqasê qolin guret pîyê? Ne? Qalin. Ya. Ma o sire de yanî zaf feqîr bî. Çar bizê xo bî. Ya. Çarik tuşkê xo bî. Ya. Ya. Xizir. Kincê ma pul, manga xo bî ya. Kincê ma pul kerdayî. Ya. Tabî, ê çar biz day qaldê mi de. Ya. Ya, berdî, pîyê mi berdî. Berdî. Ya. Ya. Pîyê mi berdî. A îşte anka kî şikir bi naye, Heq çetinê domananê şima peyêne ra dûr bero, dîna ra têr. Çand serr ora dime şîya çê pî yo zeyî yenî? Yanî çand serr, belkî 10 serrî qe nêşîya. Nêşîya, nê? Nê, nêşîya. Ora ma amey, silayê de to, tu bak bê. Yanî pîyê ma min şîyêne, ma mi dîna degiş kerde. He. Dêma ra mi bîye. Zana? Ya. Tîyo kardo ver. Ya. He. Dêma ra mi rojê bî, va ke jû mêrik cênka xo nêweşe bîye. Ya. He. Tabî cênka mi namê xo zerd a, ana, yanî şima ra hazir nêbone, yanî zaf rinde bî, cênk he. Hem rinde, hem rinde, hem rindeke bîye. Ya. Cênk nêweş kewte. He. Dêma ra mi ra va ke nê pîyayî bijî, no pîya cênka xo nêweş a. Mi kî va belkî ewro na cênike nêweş a, meşte bena weş. Ez qey şorî to ke amel vilê na cênike ro bîne. He. Dêma ra mi qapax guret da, îta mi ro gonî va fîş. Eke gonî va fîş, daha ez bîya bike. Hama rocê Xizirî. Ay pîrê to. Rocê Xizirî. Mi va Xizir, dest ey wertê mi na harsê kuy, namê dêma ra mi ke harsa. Ya. Ya, ay pîrê to, seke vana. 10 roj ixtila şî, ez ama keça. 10 dew nêke, 20 dew kewt wertê mi. Ya. Ama îta. Veyve de ke kerd, ma mi domanan weşî. Hona na çinî bî ha. Ya. Ha? Veyve von, kincê to senên bî, kincê veyvike? Ya, kincê veyvike tewr çinî bî. Çi bî? Pê pêrike de menda? Qe bi qirşin yanî. Von pê pêrike de menda? Nê lo, çi pêrike? Ama rîyo piştene. Ya, ma rîyo xo piştene. Şama îşte mi ser, tabî, tabî. Domano to ke bî en verên name dê kam? Name en verên Amka ma kewe bî. Ya. Amka yanî, amka ma bî. Ay name na. Ya, ay va name pira, name day ke Besê bî. Ya. Name ma ma dî. Ya. Ram Heq dê bo na tam 32 serr o dîna degiş kerda veyvê mi ya. Tam 32 serr. Ama xêr bî. Xêr bi selamet. Namê to çik o? Namê mi Çiçek a. Waye von mesela to ke hewn dî. To keteyî potêne şîyêne ya kerdê. Kete potêne, mîyaz potêne. Ma ardî, ma ron kerdêne ci, ma miştî şit kerdê ci, miştî kerdê bîyêne tirş, ma eştêne binê sacî potêne ma ber zere ser. Ya kî ciran de, zimistan bî ciran de kerdêne vila. Eke zimistan bî von. Ya, ya, ma cirana rê kerdê vila. Vara zaf ê nêşkîne şîyêne. Tabî canım, vara ke zaf ma nêşîne ke. Ma nika çand serro ki ma îta, ma 35 serro ki ma Îstanbul de. Ya. To verên de çi potêne? Yemê verên çik ma ra vaze. Ma yemek ma sîr potê, zerfet potê, kifte potê, sarme potê ma. Germa, germa tuzmay potê, germa bîn potê, germa. Herre potêne, herre, xasile, keska. Xasile, keska. Hayız, bizga toa. Ya, ya, ma potê wele. Ya. Potê, bişî potê. Qaz loqmesî potê, verê coyî. To kincî pul kerdêne verên de? Nê, wele mi qe kinc pul nêkerd. Peki cazim viraştêne ya ki? Ma cacimî kilime viraştê, doşirme viraştê, xalî viraştêne o çax. Ya. Ma viraştê. Galik viraştêne, qazaq viraştê, qazaq ez onek virazena wele. Ya, ez qazaqek virazena, ez patka virazena, ez puçka virazena, lîfa virazena. Vay, vona na, sima ke mi perznay ora de mi se keno? Ma kerdêne cacima, ma kerdêne xalîya, kerdêne cila. Ono pirçî verên de şutêne. Pirçê xo şutêne, vardêne, rêştêne. Ondan sonra ma kerdê cila da, kerdê cacima, kerdêne kilim viraştêne, xalî viraştêne. Yena bizke perznay ki, muya dîne ki anca resen viraştêne. Kerdê resana. Kerdêne çualo. Kerdê resana, kerdê çualo, doğru. Çi kerdêne xaşîyo. Ya, ya, doğru. He, he, ma viraşt kerdê gal mala. Doğru. Doğru vana. Qurbana Xizir kenî? Ya, ma her serre keme. Qurbana Xizir keme, Hazir Babay keme, Goşkar Babay keme, Çaldir Babay keme. Onca ma çar bizî guret qurbana rê. Heq qebul kero, Xizir qebul kero. Heq razî bo, Allah Allah. Qulê mi guretê. Peki, wes war be. Heq çetin şima rê dûr bero. Heq îşê şima rê raşt bero. Heq kederê ma qomê ma medo. Ma ve xêr dî. Xêr meş. Sima senê, rind ê? Heq razî bo. Çi kar kena, çik o? Ma ez xo gomî kes kena, gomî zil binê. Des bizê ma estê. Ya. Kemî zerrîn binê de ges kena, zil bo. Ya. Zona, ora des biz estê, zona mal çin o, mî çin ê? Nê, nê, çin ê mî. Des bizê ma tena rê. Mek nêvezeno des biz se bikerê ke? Ma în be, ma kes ma rê nêveno, ne şuyanê, ne çîyê. Yanî ma xo des biz ma rê bes. Doman kotî rê? Doman çin ê. Hêna. Doman çin ê. Geçimo çitur kenê pekî sima? He? Geçimo çitur kenê? Ya. Geçimo çitur kenê, van çitur îdare kenê sima? Ma çîk nîke, ma xo ra în des bizê ma, ma îdare keme pê. Çî ma feqîr mê. Kes ma çin ê, ma di tenî mî. Ma în çi. Ya. Mal kam sono? Ve axayê mi sono ver. Ya. He, o sono ver. Vas çinto sima? Vas ma çinto, nê piro kerdo simer. Ard eşt pêse. Sima zimistanî dewe de manenê? Ya, zimistan dewe de manenî. Ano. Wes war be. Heq razî bo, van wes war be. Ya be. Son bavay ke amêne çê de venga Heq tenê toa keramete vetêne, qaytê solo kerdêne, layî girêdêne. Keko, pîrê ma çê ma de, pîrê ma sêwîsî çê ma de keramete vet. Hona ki ha esta. Hona a kerameta de, tabî, sêwîsî. Ama ey vete, hona ke baraqê ma haê cêr estî, hona ha pa darde kerdî, mi nêşantî. Eya pîrê to. Ya. Ju feqîr ke ama, sima parsêne ci? Ya. Vatêne gunek. Vatêne, ma vate. Ez el hek dana. Çimkî feqîr mi xo dîye. Însan. Roz ke vecîya venga Heq dana. Ya. Sa vatêne, nîya, zê verên, zê verên, zê nika. Ma vate, roz hela, oncîna ti jûya xêre bike. Oncîna bek qulê tîyo cen ew ke esto ke te ano roz û aşme vecîna, mi qedaya to. Hona, hona bek ma ra zelêl însan esto. Ênî ya ênî. Ha? Yo, salo çitur fese bîye, çi bî? He? Sala cenû van fese bîye, çik bî van. Ya, ya, he, he. Kofî bî, kofî var. He, he, kofî bî, gulikî bî, şar bî, şalî bî. Şal kerdine pay, şal var. Ya, mi şalî kerd pay nika. Ama camordî kerdine. Ya, ya, ma nika pêro îşte qeda. Nîya şal santê mîya xo. Şalvar nê, nîya şal santê. Îşte male santêne vero, kar ke kerdêne. Ma mal ditêne keko. Zengî kerde destana xo vero coy. Tabî. Ê, ma, ya, mi qedayê to ma, endî bîmî yaşlî ma. Vengê to rindek o, ma. Nê, nê, Xizir ez qeno. Nê, ez tewr nêzan. Nê, nê. Ay. Sima adir çut, wele verdêne ser, wele eştêne adir ser ya ki o? Nê, nê, keko. Qaytê ma adir nîyadêne ke adir nêvêşêne. Ya. Ma binê adir dêne ra, wele vetêne, hona kilî kewtêne ra adir. Ma ane çilê qaz fîştêne ta. Hên bî, çilê ronî bî. Hona bî likosî, hona bî ceyran ame, te lembê bî yano. Bir sürü çî vêrd ra. Hên bî. Ma. Of, of. Ya doğru vana. Ama keko, ma. Zaten asma zerde. Ya, ya, asma zerde. Ama keko qaytê. Tabii ki halê sermîyan çîya başqe. Değil mi? Tam 32 serrî mi domanê xo ca nivirdayî, pîrê to vano. Ya. Ya. El herkes hona lê domanan xo der. Wesîye de bimanê. Heq razî bo. Heq çetinê şima pêrîne ra dûr berone. Heq sima saxlemîş kerone. Eyvallah. Yano.